Lord Jesus, nagyaman kami ila ito manan nga bundaway nga inted mo nga mabalinan mi yaman mo padayon tingga. Nagyaman kami ako Dios iti amin nga naging bawo ito ibiyag mi ako isan nga marupod nga kinipad mo. Kaya bibigyan niya ako Diyos nga nagiting sa om isuti mang magtagkara kami ginabigsa ang natin sa lakmit kahit awan ti mabalinan niya ako naman naging iso. Kaya doa ako talinalit kami nagiting sa om at kinasmakdo kami manen o ako Diyos kaya agyaman ako itipalti ang kinasirip nga itag mo kanya at nung mabalinak kag ministro karigito ay nga napapatagan anak mo. When ako Diyos itatalag kami kinka nakadipendar kami kinka kaya sikalan ako Diyos itipagnamnamaan mi. Kaya titinay ng haldaw, i-claim mi tinakal na balik, i-claim mi di ba nakatupra kay Pwersa di Diablo, iti Espiritu Santo kalitag kada kami. Kaya taramatan na po kaya ako Diyos, kasi di pa nakabalin nga nagaputing ka, gabutawan kanya kung naligan amin. Kung ako Diyos, iti amin nga dayaw, kinatanaw. In Jesus' name, amen. Pakang tayo mo pa niya. Praise God, mabalin tayo mo. Nagmadang dayo. Pag-uprat kayo kanya kay 1 Timothy chapter 6 verse 6. Kuna na dito with contentment is great gain. Godliness with contentment is great gain. So iti panagbiag na santuan and mahuyugan iti panakakontento ket dakkel agun guna. Sa dating kariti Dios no adda kada tayo iti panakakontento ket adda iti gunguna. So di paginadalag ti tapta ket may papan iti panakakontento no anya iti adda ket. Naglakay iti agbigyan nga naka-focus kada iti banbanag nga awan kada tayo. Awan kanya iti kinalaing, awan kanya iti na professional. Awan kanya itinabagnan. Ngamin ka na nga saan ka nga makontento no anya iti adakin ka. Saan mo nga marik na itinananay at kinasaya at iti Diyos. So saan mo manay ako ng anamati ka? Dahil takot importante. Ngayon masapul pa yung pabanti ka, iti may isang akdang. Babakan iti panamati. Kadagiti suamin nga naging imbang nga inted iti Diyos kenka. Iti panamatin kadagiti suamin nga nagimbag nga banag nga inted iti Diyos kenka. Ket isu daytoy iti ebidensya nga daking ka ti panakakontento. Kaput ti panamatin kadagiti suamin nga nagimbag nga banag nga inted iti Diyos kenka ket pataudan na iti panakapnag ket mabalinam iti agbigya nga addaan panakapnag. Ket dayta nga panakapnag lukunam nga makontento ka no amin nga daking ka ket kompleton kinka saan ka nga reklamo iti mangipanagdag ditoy ket babaan ti panang bigbig mo kadagiti su amin nga nagiimbag nga banag nga inted iti Dios kenka. Ti panang bigbig ket mabuyugan iti makuna nga panagyaman. Ket iti panagyaman pataudan na retoy iti nananay nga pamati. Ket iti pamati pataudan na iti nananay apan nakakontento no anya iti adakin ka. Basit man dayta wenno dakkel nga makontento ka amin nga iti Dios kinka. Kapu nauray no basit nga maramatan iti Dios ket agbalin na isang sangayan. Saan mo nga kaya nga aramidan dagiti isang sangayan nga banag iti bukod mula nga kabalaan iti mabalin mo aramidan. Uray ka sano ti kinalaing mo, uray ka sano ti kina-professional mo, uno kinabaknan mo, ket saan mo nga kaya nga aramidon dagiti isang sangayan nga bana. Ngem dayta nga uray no nagbasit larang nga dakin ka, ket bigbigan nga nagapukin ni Apo Dios. Iti Dios ket aramidon na nga isang sangayan. Sumabalinam nga aramidon dagiti banbanag nga saan mo nga kaya nga aramidon iti kadawyan. Kami ti Dios nga isuna iti naggapuan iti amin nga addakin ka. So nukunam nga makontento ka, ken mapnag ka, no anya iti addakin ka, masapul garod nga mamati ka, nga kadagiti amin nga nagiimbag nga addakin ka, ket nagapukin ni Apo Dios, ket tapno dayta nga pamatin ket mapabilag na mapabilag, ket masapul nga bigbigan nga amin nga addakin ka, ket nagapukin ni Apo Dios, ket mabuyugan iti kanayon nga panagyaman kadagiti su amin nga nagiimbag nga inted iti Dios ken ka. So kasapulan pay mamati ka
Agapoy ginalpasan na naramidan ni Apo Isus, ket naagasan ka, nawayawayaan ka, naisarakan ka, napakawanan dagiti basol mo. Ken saan lang nga dayta, inig ka nakapay, ti kinapigsa, ken panakabalin, tapno saan kan nagtalinaod iti basol. Ti Diyos inig ka na kay ti kabagalan, tapno saan kan nga tagabo iti basol. Tapno saan mon nga ramidan iti basol. So napagpaligyan dagiti laped, ket saan nga gapukin ka, no di ka gapu diya pa ng bigbig mo, kadagiti suamin, nga nagimbag, naginted, iti Diyos kin ka, ket mabalinam, nga mapagpaligyan dagiti suliso, ken malasat mo dagiti uray kas anong kadadakkel nga laped. Gapu iti panamatin, ijay nalpasen nga naramidan ni Apo Isus. Ket ginalpasen nga naramidan ni Apo Isus, intednan king ka iti amin nga kasakulam iti biyag mo, sutatan kumpleton iti biyag mo. Ti Diyos ket saan nga nagkurang, ket addakin kan dagiti amin nga kasakulam, insabetnan isut gapuna. Turo tayo, no kasano nga mapnet, no anya iti adda kada tayo. Makontento tayo kuma, no anya iti adda kada tayo. Saan kuma nga iti natakwan nga kapanunutan, iti agari kada tayo, no di iti nadyusan kuma, akapanunutan, amabuyugan, iti panakakontento, ket ti Diyos inkarina, nga adda iti takkel nga gunguna, iti sumaruno ang sakbayan, iti biyag tayo. Ngamin iti natakwan nga kapanunutan, ket saan nga mapnet. Kinuna ni Solomon, iti tao nga panunutan, ket saan nga mapnet. Iniyarik na iti makuna nga baybay. Amin nga danon, amin nga ugbog, amin nga danon ti karayan, mapanda at turong dati baybay, ngayon saan pulos na mapuno. So inyarik na, itinatakwan nga kapanunutan nga uray pa'y mabunudan na, itintiro nga lubong, no natakwan nga kapanunutan, ket saan nga mapmapna. So kung na ti Diyos, nga sursurwen tayo kuma, iti makontento, no anya iti adda kada tayo. So mapnag tayo kuma, no anya iti adda kada tayo, ngayon to ti Diyos, babaen iti panagyaman tayo, iti nagdawag-dawag itiyak tayo, na adda tayo pailang na sinibya. Dahil talang angin, ngayon to ti Diyos, ket nagdakkel, ket kunang Apo Diyos, tagyaman na, kanagitoy, ngayon itid mo kanya, isut gapuna nga adda tagta, nga agtalinaed, nga mangpadpadayaw, ken ka. Ket kastamat nga masapul pa'y amamati ka, agapoy ginalpasan nga naramidan ni Apo Isus si Cross, ket adakin kan iti sakto nga kinasirig ken kinalaing. So di kanito nga ammo adakin kan iti sakto nga kinasirig ken kinalaing. Saan kan nga madanagan no anya iti sumaruno nga mapasama. Saan kan nga umatras kadagiti araparak mo. No di ket gapot ammo nga adakin kan iti sakto nga kinasirig ken kinalaing. Ammo nga kumpleton iti biyag mo. Ammo nga naan-anay kan. Ammo nga interen ni Apo Diyos, dagiti isu amin nga kasakulang, tapno mabalinam nga aramidan, dagiti amin nga pagayatan ni Apo Diyos. Gaputa saan mo nga kaya nga aramidan, iti pagayatan ni Apo Diyos, no saan mo nga mabigbig, nga adakin kan iti eksakto nga kinasirin ken kinalay. So adakin kan iti eksakto nga kinasirin ken kinalay. Adakin kan iti eksakto nga kanayag ken kabasit. Adakin kan iti eksakto nga kulay ken itsura. Nga tribu, ken eksakto nga lugar ana kaya naka, ken kastamet nga adakin kan dagiti suamin nga nagiimbag nga bandanag, tapno mabalinam iti agtalinaed nga magpadpadayaw iti Dios. So adakin kan dagiti amin nga kasapulam, tapno makadanon ka iti nagpintas nga masakbayan nga insagana ni Apo Dios. Mabaling nga unang awan mat kanyak iti kinalain. Ganda iti titulbag. Saan nga kasapulan, itinakaad-ado nga kinalain, saan tumabalinan nga aramidan, dagiti na isang sangayan. Gaputa addakin kan, iti eksakto nga kinalain ang kasapulan. So saan mo kumanga una nga sa anak mo nga nag-graduate, iti college, sa anak mo nga nalain, sa anak mo nga professional, saan? Addakin kan, iti eksakto nga kasapulan. Addakin kan, iti eksakto nga kinalain nga kasapulan. Awan iti makalapad, iti nagpintas nga plano iti Diyos tibiyag mo. Lakit di agtalag kakin kuana, agtipindar kakin kuana. Ket aramidem, no anya iti imbaga natin ka nga aramidem. Kaputa saan nga imbaga ti Diyos nga aramidem na ito, no saan na pangaikan, iti pa nakabalin ng mga aramid. So aramidem na ito,
babaen iti pananginanamam iti Apo nga punang awan kanya no dilat amin iti Apo ket tinag-imbag nga ima iti Dios ket tulungan na nga agbaligi. Sumabalinam dagiti amin nga banbanag iti panangbibig mo nga nangpasan nga inted iti Dios kinka dagiti amin nga kasakula. Ket no usanan iti kinalaing nga inted iti Dios kinka ikabil na ka kas iti nang parsuan nakin ka nga pagbalina. Naadal ko asaan nga naseseta no kasano iti kinalaing mo, no kasano iti kinangato iti profession mo, ken no kasano kangato iti adal mo, ken no kasano iti kinarapnan mo. Tigapuno abay nga adda iti na isang sangayan kinka, ket gapo iti na idumduma nga laing nga ited iti Dios kinka. Mabalin nga nagbasit iti panagpunam ngam dayta at agbalin nga isang sangayan inton aramatan ni Dios. So italag mo kini Apo Dios, magunod mo dagiti arapaap mo, gapo iti nag-imbag nga ima iti Dios nga tumultulong kenka. So agtalag ka kumakin kuana, babaan iti panakakuntento iti amin nga adda kenka. Sumapneg ka kuma no anya iti adda kenka. Mabalin nga adda dagiti makunang nakaad-adu nakarikrikot, kaya nakadagdag sen, ang problema. Ngayon ka po iti pabor iti Diyos. Diyan alpasan nga naramida ni Apo Isus si Jamros, 2,000 years tinapalabas. Kat insabat nang, dagiti amin nga kasapula. Aramatan na, iti simple lang nga solusyon na isu iti gapu ang mabalinam iti agbalay. Mabalin nga ti pagaruk mo, awan kwentana, ano niya idagdakin ka, kat saan mo kaya idagbaligi. Ngayon, gaputa yung talag mo, itibiyag mo iti Diyos, kat naknag ka, kadagiti aming gadakin ka, iti Diyos aramatan na, uray pa iti simple lang a solusyon, tapno mabalinam iti agbaligi. So tagta, no anya kuma iti adakin ka, kat saan mo kuma nga tagibasikan. No anya kuma iti pamilyam nga binangunang tagta, kat saan mo nga i-reject, saan mo nga ibaliwala, saan mo nga ikumpara kadagiti daduma nga tao. Gapot adakin kan iti eksakto nga tribo, adakin kat eksakto nga naganak mo, adakin kat eksakto nga kabsat mo, adakin kat eksakto nga lugar nga ayan mo, adakin kat eksakto nga kangisit ka pudaw, adakin kat amin kat adakin kan ti puro eksakto. Isu nga no anya iti adakin ka, kat kunang agyaman na Apo Diyos ti eksakto nga adakan niya. Agyaman na ta adakan niya kun dagiti amin nga inted mga kasapulang. So dagiti babasit lang nga banag, ket mabalin nga aramatan iti Dios tapno mabalinam nga aramidan dagiti isang sangayan nga banag. So mabalinam iti agbaligi no bigbigem dagiti amin nga addakin ka. Never nga raukam iti panagreklamo no di ket kanayon kuma nga iti panagbiag mo na santuan ket mabuyugan iti panakakontento babaen iti panagyaman mo kang kanayon kadagiti so amin nga nagiimbag nga inted iti Dios kenka. So kasta iti inarami wenno basta iti napasama kini Samson. Iti libro iti Judges chapter 15 verse 16. Ni Samson ket pinalikaw kawan iti nakaad-adu nga soldado. Awan Apolos iti armas na. Awan Apolos iti kalasag na. Kinita iti raw na tapno agbirok iti mabalin nga pangdepensa na iti bagina. Ngayon iti lalo na birukan na ket tulang apanga iti asno. Mabalin nga po na, uy, inbag, kasapulan na ko iti espada, kasapulan na ko mati kalasan, ngamitila nga dakin kwa na, ket dayta at tulang apanga iti asno. Nagbasit, kasla nga awan iti may tulong na. Ngayon, saan na nga in-reject? Saan na nga binaliwala? Nutikat na amiris na, adayta, ket paset iti nasantuan ang masakbayan na. Naamiris na adayta nga dakin kuana natulang apangay ti asno ket inted iti Dios. Ket uri no nagbasit nga kasla nga awan iti mabalin na nga maitulong kin kuana. Ngem gapu tay tanek na kini Apo Dios ket nagyaman kini Apo Dios pinilot na ket isu iti naramat na anang parmet ken nang paksya kadagiti 1,000 a soldado. Imagine iti may isang tao nga mangparmat iti 1,000 nga nagtagi armas. May isa lang at tulang ang panga iti asno iti addakin kuana. Ngem
gapo tayo talit na iti Diyos. Nga awan kinkwana, no digat amin iti Diyos, so iti Diyos, iti at trabaho, tapno mabalinam, nga malasak, dagiti makuna, mapuray kasano, adadakkel, alakal. Dahil nga tulang, apa nga iti asno, at nagbasit, nga intun aramaton iti Diyos, kaya kagbalin, nga isang sanay. So, ano iti magbagat? Saan nga kasapulan, adapdakkel ka, nabigtigsa ka, nabilibilib ka, saan tumabalin? Alasagan, dagiti lapad. Saan nga kasapulan, tikas talaunay nga kinalaing, saan tumakaaramid, iti na isang sangayan. Intun pagpadayaw iti Diyos, as iti na ito yung araramid tayo, at dato'y dito ay kaput pagpadayawan tayo iti Diyos. So intun pagpadayaw iti Diyos, iti amin nga pasat, iti biyag mo. Saan nga kagadwa nga pasat, no di kat iti amin nga pasat iti biyag mo. Saan lang intun panahon iti namay nga padayawam iti Diyos, no di kat uri pa iti panahon iti rigat. Iti amin nga pasat iti biyag mo, intun pagpadayawam iti Diyos. Pataulan na rin ka, ti panakakontin ko. Kat dito'y magtan nga mabalinam, nga mapagbaligyan, dagiti dadakkel nga rapad. Kat mabalinam, nga ramidan dagiti sangayan. Umalikin ka, iti na isang sangayan, apwersa. So agtalad ka, kenkwan. Iti eksakto, akinalaing, akasakulang. At dakin kan, dagiti amin nga kasakulang. Saan mo kumangakuna nga, awan man kanyak, iti kinabigsa. Awan kanyak, iti itsura, sa anak nga napintas, sa anak nga natayag, nagbasitak, nagubingak pa'y, laklakayan ako, isipan mo, tangiwat mo para kita. Kaya trugyam nga ideklara, nga kunang adda kanya, eksakto nga kinasirig, ken kinalain. Adda kanya, amin na nagiti amin na kasakulang. So iti kanito nga amo, nga dakin kan iti eksakto nga kinasirig, ken kinalain, saan kan mo magtras, karagit karapahak mo. Nundi ka, kunam, kaput adda kanya, eksakto nga kinasirig, ken kinalain, ngayon, tadi Diyos kanya, mabalinak tatan iti agbaligi, gapo iti nag-imbag na ima iti Diyos. So adakin kan iti eksakto, nga katayag kin kabasit. So idiklaram na ito kiniapo Diyos, adda kanya kon dagiti amin nga kasakulang, adda kanya kon eksakto nga kulay kin itsura, adda kanya kon iti amin eksakto nga kasakulang, amin adda dagiti nagimbag nga banag kanya, tapno mabalinak kag kalinaan nga mangpadpadayaw kiniapo Diyos. So naramatan dagiti isu amin nga nagimbag nga banag na ito iti Diyos kinga, iti Diyos ket pagbalinan na ka kasi tinangparsuan na kin ka nga pagbalinan. So saan nga kasapulan, iti kastalaunay nga kinalaing, saan nga kasapulan, iti kastalaunay nga kinangato iti profesyon, no kastalaunay nga kaadu iti kinabaknang gapu tati gapu, no apay nga agbaligi ka, ket gapu, kadagiti suamin, nga nagimbag ka banag, nga inted iti Diyos kin ka. Basit man na ita, ngem aramatan iti Diyos nita, ket agbalin nga isang sangayan. So karamidan tayo, ket kunato yung Apo Diyos, agbalega ket ka. Sigala nga Apo Diyos, tipang namnama, agditindarak lang kin ka, kaputawan kanya, no di kat amin kin ka. So Apo, sikat ipagyamana, iti amin, inaramid iti may isang tao iti naibag kanya, ngem sikat inang tignay kinkwana, ket Apo agyamana, iti amin, gaputa sika, iti mangidaldalan iti ako. Agyamana, iti nagimbag nga imang. So dayta iti wagas, mo kasano, nga mabigbig mo, dagiti so amin nga nagimbag kinka, ket sigurado, nga patapunan na kinka, iti panangap na, iti amin nga addakin ka. So numay kinka, ti kapanunutan nga panagreklamo, panunutan dagiti nagimbag nga banag, iti Diyos kinka, iti agyaman, dito'y nga umaykin ka, itinananay, nga panakapnan. Iti manas kasama ni Apo Isus, kada iti nakatado nga tao. Kat iti agrugin nga mumalal, dagiti tao nga tagbisindan. Tinalyaw ni Apo Isus, dagiti disipulo na, sana ko na ikanyo, iti kalenda. Nga iti problema, ket adada iti karasayan, iti tugot. Awan iti grocery store, awan apulos ti pagdatangan iti bakan. Bagbaga ni Apo Isus, ket imposible. Gabay iti titulbag. Ti Diyos ket saan na nga ibaga nga ramidam iti may sa kabanag, do saan na ka nga ikan, iti panakabalin, kinapigsa nga mga ramid. Ket adada iti tao nga amok, kung kunadawen amok, akasapulan nga aramidam tinaimbag, kadagiti agararamid kanyak ti mading, nga nagrigat man nga ramidam. Amok na kasapulang ay kararag ko, nagiti mangilunlunod kanya, ngam ti panagritnak, kat saan ko nga kaya. Ngam ti Diyos, kat saan na kay baga, nga ramidam tinaimbag ka nagiti agararamid king katimadi, no saan na pa nga ikan ti kinabigsa nga mga ramid.
Ibagay ti Diyos na ramid dami tinimbag ka naging agararamid king katimadi, gaputa saan mo nga kaya nga abakan iti dakas. Kat iti wagas nga abakan iti dakas, kat babaan iti panangaramid mo tinimbag. Sunumaikin ka iti dakas, kat gundawayang nga agaramid iti tinimbag. Bawaan iti panagyaman mo, kanag iti amin nga addakin ka, nga kuna ako Diyos agyaman na, penikkan na, iti kalmado nga rin na, agyaman na, penikkan na, iti kinasimpad, agyaman na, kamabalinak na gito'y, gapu iti nalpasen nga naramidam iti biyag ko. So ti Diyos, kaya ibaga na rin ito'y, tapno adda iti napintas nga pagbanagan iti biyag mo. Kapunta ti plano iti Diyos iti biyag tayo, kaya agbanag kuma nga napintas iti masakbayan tayo. Kinuna ni Apo Isus, no ti kabusor mo, kuna ti Biblia, nga no ti kabusor mo at mabisin, ikam iti taraon nga narin na. At numawaw, ikam iti danom nga inuman na. Tayo iti panangaramid mo iti kasta, gab-gab suunam, iti baggang iti rabaw ti ulo na, kaya iti Diyos gungunaan na kantaw. So adda iti dakkel nga gunguna inton aramidem no anya iti bagay ti Dios kinka babaan ti panakapnek mo nga adda kinkan iti kinapigsa nga inton iti Dios mabalin nga nagbasit nga pigsa ngem no aramaton dayta ket agbalin nga isang sangayan tapno mabalin mo nga aramiden. Siguro no kuna kada kayo nga aramidem kinaimbag kadagiti agararamid kada kayo kinaimbag naglaka lang aramiden nyo. Ngem ibagbagay ti Dios aramidem tinaimbag kadagiti agararamid kin kay timadi ket addanto iti dakkel agungunam ket dayta patauden na kinka iti nananay nga panakapne no anya iti adda kinka. So saan nga ibagay ti Dios nga ikararag mo dagiti mangilunlunod kinka no saan nakarektan iti panakabalin ng mga ramid. Pabalin nga kunam nagrigat not nga ikararag po diay mangilunlunod kanya ilunlunod na pang lunod ikararag ka pa. So ikararag mo isuda. Dahil dati instruction iti ako. Saan mo ikararag na saan mo ikararag na mabangkrap da, wano makarmada, no di ka ikararag mo nga mabindisyonan da, nga sumanon up da, nga mag-bless da, nga lumago da, may promote da. Dahil di pa nang ikararag mo iti kasta, iti mismo nga pamating matlaang, iti pabilogan. Kat di tamatan nga makita iti Diyos, nga nakasaganakan nga mapan iti sumaruno nga tukad iti destinasyon mo. So dagita iti wagas no kasano nga makontento tayo ket no makita iti Dios na adda kada tayo iti anay nga panakontento kaditamanten nga iti Dios ikamil na tayo iti sumaruno nga tukad iti destinasyon tayo. So dagita nga tattao nga amok nga kunada wan amok amin dagita ngem nagrigat mo nga ramidan pay kaskarina ayang aramidem iti naimbag kadagiti agararamid kanya iti madi dejay ati padigwak iso tagpadpadigo kanya madi ka padpadiguan di lang padpadigo kanya so no minsan iti natawan nga kapanunotan nga talagahan mo kaya nga aramidem iti naimbag kadagiti agararamid kinka iti madi ngem iti Dios inikan na kan iti kinapigsa ket dagita nga tattao nga amok ka mangibagbaga ket nga kunkunan nga amok kay kararag mo dagiti mangilundunod kinka nga nagrigat nga aramidan ti panagliknak ket saan ko nga kaya. Dayta nga sao ket isumet lang iti kunam dagiti disipulo. Imposible dayta. Awan Apolos iti makita nga pagilasinan. So idinangag ni Apo Isus amin na nakaad-adu nga rasunda. Inbagada amin dagiti awan kadakwada ngem kinuna ni Apo Isus iti lang kayat ko nga maamuan ket no anya iti adda kada kayo. Ket kun ada tilang ada kami ket lima nga tinapay ken duwa nga lamas ngam anyangay kumaday ta kumpara ada kiti nakaadto nga tattao. So kinita da no anyay ti adda kadakpada sada binaliwala. Mabalin nga kunam no nalaingap lang kuma. No nangato lang kuma ti adar ko no nabaknangak lang kuma. Ngem saan? Ti Dios ket ibagbaga na kinka no anya iti kunana kadakpada. Itet no anya iti adda kinka. So saan ka kumang agparnuay? Iti nakaad-adu nga rason. Saan mo kumang arap-arapan iti maysa nga badag saan tumatlaang agamak nga manggun-un. Gaputa ti pagarok mo ket saan mo nga kaya. So ipalit mo, itibiyag mo, terapahap mo, ipaligagay mo, itilaing mo, itiplano, iti amin nga pasan itibiyag mo. Itinagimbag nga ima iti Diyos. Ket tinagimbag nga ima ti Diyos. Isu iti tumulong kinka nga agbaligi. Ket nga po Isus inala na iti lima nga tinapay ken duwa nga naman sa nagkararag ket inmado ket nangan iti ngannani 15,000 at tao. So kasta iti mapasama
Inton italit mo iti Diyos, no itid mo iti Diyos no niya tadakin ka, paadwan na no anya iti adda ken ka. So tasta, no anya iti addakin ka, ket kaslang awan kwenta na kumpara iti sangsawan. Kumpara iti pakasapsapulam. Ken kadagiti pakarikutam. Pakarikutam ken mapunang pakadagsinam. Naglakapang agdanag. Ngam ti Diyos kunana, no itid mo kanya, no anya iti adda ken ka. Kahit na nga sa uwan, no italit mo iti Diyos, no anya iti adda ken ka. No sarem iti kinalaing na itid iti Diyos ken ka, agbalin na napintas iti masakbayan iti biyak. So nagbibiyag ka nga daan pa nakapner. Kaya lumamati ka, nga adda ken ka iti eksakto nga kasapulam, lumamati ka nga ti Diyos, ket nagpintas di plano na ken ka. Di tamaten nga aramiden na ken ka, iti kas itinaramid na kadakwada. Alaan na iti basit, ket pagbalinan na nga ado. Mabalin nga nakaad-ado, iti mapuna nga problemang tatak. Awan pa'y matgarot, iti ado nga sa likwang. Nga mo okay lang. Iti Diyos ket pupwa na amin. Ket adda ka, iti kapulang, iti namin. Mabalin, ati problemang ket nagdakkel. Ngam iti Diyos ket mas dakdakkel. Dayta kabusor, ket nagpigsa. Ngam iti Diyos, iti kalipigsaan. So iti Diyos, iti ayan, iti sigurado masaw. Amen? Amen. Praise God. So iso na lang, iti ayan, iti makuna, nga sigurado nga sao. So italag mo iti Diyos, iti amin nga pasat iti diyak. Ket dayto iti naadal ko. Ti Diyos ket saan nga kumikita, no kasano iti kinalain mo. Ti Diyos ket saan nga kumikita kadagiti tattao nga naglalaing. No di ket kadagiti tattao nga napakumbaba nga awan kadakwada, no di ket amin iti Apo. Ti Diyos ket saan ka kumikita, no kasano ti kinalaing mo, no kasano iti kinado ti profession mo, no kasano ti kinabasnang mo, no di ket kumikita, no kasano iti kinapakumbabang, babaan iti panangaklon mo, nga awan iti kabaulam, iti mabalinam, nga aramidan iti buko, no di ket amin kenkwana, ket pinag-imbag nga ima iti Diyos. Ket di tamat pen, nga tulungan na ka, nga agbaligi. Pinag-imbag na ima ti Diyos, ket iturong na dagiti addang mo. Ket mabalinam nga aramidan, dagiti banbanag, nga saan mo nga kaya, nga aramidan, iti kadawyan. So, makbenep ka kuma, noan nga iti adda, yan ka. Iti kalabanan ni David, ni Goliath. Iti lang nagdakin ko na, ket dayta nga slingshot, na nagbasit, walo palatibong, ken lima nga nalalamuyot, abato. Ni Goliath, mamindwa iti kadakkel na kumpara kini David. Ni Goliath ket sanay iti gubatan. Kompleto iti kalasag na ken armas na ken kastalaunay nga nagpigsa. Ket adtoy ni David ang nagbasit. Awan iti kapadasan na iti gubatan para pastor iti dingwan. Ket idi makita ni Goliath ni David pirmi iti paggaak na. Mabalin na ko na David, nagsarming ka kaditatay. Awan nga pulos ti pagtamtamang kanya, nagdak ka lang, nagpigsa. Ngam ni David, kat naawatan nga dahil nga prinsipyo. Uray no isuna at nagbasit. Ngam ang muna, nga dahil nga adda kinkwana, kat intad iti Diyos kinkwana. Ang muna, nga dahil nga slingshot, uno palatibong, kat into na aramatan iti Diyos, kat agbalin nga na isang sangayan. Amuna nga dayta at pasok iti nasantuan a destination na. Kung na libro iti 1 Samuel chapter 17 verse 40, ni David ket dinarok na ni Goliath. So iti kanito nga among nga dakin ka iti eksakto nga kinasirib kin kinalaing saan katatan nga umatras kadagiti arapa mo. Uray pay anya ti mapaspasama. Gaputa among mainikan na kani Apo Dios ti kinasirib kin kinalaing saan katatan nga agreklamo. Saan katatan nga umatras. Nudigat, tarupang dagiti kabusog mo. Ket ti kabusog tayo kung saan nga nasag kindara, nudigat ka dagiti espiritu, iti kinadakas,
dagiti nakaad-ado nga pakakumikuman iti biag kas iti panangaramid tayo iti naimbag kadagiti agaramid kada tayo iti mati. So no, at dati mangilunod kin ka ket ti kararag mo man dagiti mangilunod kin ka ket no makita ti Dios at dita nga nyaman kad dakin ka inton aramatan iti mo ti biag mo iti Dios ket aramiden na nga isang sangayan. So ni David ket naamiris na nga aday tanga daking kuana ket pasat iti nasantuan nga destinasyon na ket ti Dios inaramat na day tanga nagpasit kay Slingsya tapno ikabil na ni David iti sumarunong at tukad iti destinasyon na. So saan nga kasapulan iti nakadakdakkel nga ginalain, saan nga kasapulan nga nagraduate at college kuno kasano kaado iti kinabaknang mo sa kadto makadalon iti bakuna nga ara sa mo ulo pang isagpatan iti Dios kin ka adda tingkan iti eksakto nga kinalaing iti nasirib nga kasapulan ket uri na nagbasit kas kini David ti Dios ket inaramat na rita nagbasit kay Slingsya tapno ikabil na ni David iti sumarunong nga tukad iti destinasyon na. Kaya saan po ako na urigahan tayo mag-graduate college. No di ka, tikayat ko nga sa uwan, diyan pa nakapnet mo kuma. No, niya dadagin ka. Kasapulan nga graduate tayo ni college. Kasapulan ka na kayo magtutubo. Ipapati yun. Kaya mabalinan nyo, mapagbaligyan na kita. Gapo itinagimbag na ima iti Diyos. Kaya kung rin nagbasit, kaya dati ka tata, nung italag mo iti Diyos, iti amin nga pasit iti biyag mo, di ta nga mabalinam, nga aramidan, dagiti na isang sangayan, nga bana. So data, iti sunod-sud ko. Ket tagtagibasitan kani dagiti babasit nga banat nga inted iti Dios ken ka. Agpapaigid ka kadi panunutan nga awan kanya iti kinalaing awan kanya iti kinangato nga adal awan ti amok manangangato nga tattao ngem saan. Adda kindan iti eksakto nga kasapulan. Mabalin nga nagbasit. Mabalin nga nagbasit laan dayta nga dakin ka. Ngam, no mabante ka, babaon iti pamati nga dakin kan iti eksakto nga kasapulan. Ti Diyos ka paramiden na kin ka, kas iti naramid na kini David. Tinag-imbag na imay ti Diyos, ket iturong na nagiti addang mo. Ket tulungan na ka magbaligi. Ket nagiti babasit nga banag, inton aramatan ni ti Diyos, ket agbalin nga na isang samayan. Kuna na si Karaya, chapter 4, verse 6. Not by might, not by power, but by His Spirit. So saan nga iti kinapigsa, saan nga iti panakabalin? No di ka iti Espiritu ni Diyos. Kahit na ngasawan, saan nga gapo iti kinalaing, saan nga gapo iti kinangato iti adal, saan nga gapo iti kinakapnang, no di ka gapo iti nag-ibag nga ima iti Diyos. So, nagunod mo iti arapak mo. Nagunod mo, dagiti kayat mo tibiyag. Saan nga gapo kin ka? No di kat gapo, hindi tinagimbag nga ima iti Diyos. So tinagimbag nga ima iti Diyos, kat isu, iti pinmulong tingka nga agbaligi. So iti panamatin, nga itinagimbag nga ima iti Diyos, kat isu timutulong kinka, di tamad nga pataudin na kinka, iti nananay nga panakap na. So importante na ito kakabsat. Gawin na awan iti panakap na kinka, puro reklamo, iti pataudin naman kinka. So masabol, nga iti panagbiag nga nasantuan ket mabuyugan iti makuna nga panakapnet no anya iti addakin ka ket no adda iti panakapnet kinka iti mo kaya nga ibkas iti kanayon mo nga panagyaman kini ako Dios ket sigurado nga iti pamating ket mapabilog nga mapabilag. Iti libro iti 2 Kings chapter 7 adda nagiti upat nga kuputol nga tutugaw iti ruwar iti ili. Dagitoy ket makaakar iti sakit da. Isut gapuna nga inya dayuda kadagiti tattao. Ngam ti dakas na iti ili da ket napalikaw-kawan iti nakaad-ado nga soldado. Pinutad da iti paggapuan iti danong mainuman da ket ururayan da dagiti tattao nga kumapsot sa darumaot. Dagitoy nga upat nga kuputol at kaslang awanan iti masakbayan iti biyagda. Yan po na iti maysa kin maysa. No, agtutugaw tayo dito sigurado matay tayo. Apay nga saan tayo nga alaon na ito nga gundaway nga mapan kadagiti kabuso. Ket no patayon na tayo, di suntuman na matay tayo. Ket no pakanan na tayo, di mabiyag tayo. Siputan nyo. Dagitoy ket
awan kadakwada iti dakkel nga pamati. Yung kunada, iti lang kasla nga kapanunutan da, ket no patayin na tayo, di isod tumot lang nga matay tayo. So, adda kadakwada iti nagbasit nga pamati. Basit lang, iti mapuna nga pamati da. Awan kadakwada tidakkel nga pamati, sanda nga po nga amumi nga iti Diyos ket isalakan na kami, amumi nga iti Diyos ket ispanan na kami, salakniban na kami, protektaran na kami. Sula iti panunot dalaan ket mapatayen na tayo, di suntunod lang nga matay tayo. So adda kadakwada iti nagbasit nga pamati, ket rinugyan da iti nagna nga agturong iti kampo dagiti kapuso. So awan kadakwada iti bakuna nga nagdakkel nga pamati. Ngem saan nga nagtutugaw nga agreklamo. No di ket tinmak darda, ket rinugyanan da iti nagna, ket inaramat da iti basit nga pamati da. Inaramat da iti basit nga kabaulan da, nga uray no mabisbisindan, nagbasitan iti bakuna nga adda kadakwada. Ngem dayta nga nagbasit nga kinapigsa nga labat-bati kay kadakwada. Ket inaramat da nga nagna nga turong kadagiti kabuson. Ket idi nakita iti Dios iti pamati da. Iti narami iti Dios. Uray no nagbasit iti makuna nga pamati da, uray nagbasitan iti kabaulan da, nganin na manigatan da pay nga mangyaksaw kadagiti sapa da. Ngem inaramid ni Apo Dios nga dayta nga nagbasit nga da kadakwada, ket pinagbalin iti Dios nga isang sangayan gapu ta inaramat na ket pinapasama dagiti arimpadagda nagkakapsot ket pinagbalin iti Dios nga kasla nga arimpadek iti nakaad-adu nga soldado ket idinangeg dagiti kabuson nga kaslamet nga nakaad-adu nga soldado, kaslamet nga rinibribo nga soldado iti mangraot kadakwada, isut gapuna nga nagpanik da ket nagtakaray da, takno lang ang iligtas da iti biyagda. So imbati lang dagiti amin nga taraunda, amin nga gamong da. Ket idi makasangpat dagitoy nga kukutan iti kampo. Nasdaaw da, awan moten dagiti tattao. Ket magsublida nga nang ipakaammo, inpadamag da kadagiti kailienda, ket napanda amin, ket innala da dagiti amin nga gamong da. So iti Dios ket saan nalaeng nga inligtas iti biyagda, no di ket inaramat na pay ida nga nang back up iti entiro nga syudad. Upat nga kakapsot iti nagbalin nga back up iti entiro nga syudad. Nagbasit lang iti adda kadakwada ngem inton aramatan iti Dios ket agbalin nga isang sangayan. So kasta iti mapasama inton itedmo iti Dios iti amin nga pasot iti biag mo, iti amin nga dakin ka kahit kung sa wano ited mo, kahit kung Apo Diyos agyaman na, kasi di biyagat tayo. So amin nga pasamak ti biyag mo, no anyaman iti dumtangkin ka, umay man iti dakas, kahit agyaman ka at takin ni Apo Diyos. Ngayon saan kung may magbagang agyaman ka, no adda ti dakas na umay kin ka, saan mo nga pagyamanan di dakas, no di kat agyaman ka, tati Diyos, aunan na ka, manipod iti dakas. Iti Diyos ket isalakan na kakas panganigan do na disgrasya ka ket saan mo kun agyaman na disgrasya no di ket kun Apo Dios agyaman na kasi dibiyaga ay. So iti amin nga gundaway ket mabalin mo nga biruken no kasano ka agyaman kini Apo Dios ket numaykin ka ti problema nagdagsen nga problema nakarikot saan ka agyaman iti deta nga nakarikot nga problema no di ket agyaman ka tay iti Dios ket isabot na iti mapuna nga solusyon. Ora iti simple na nga solusyon ket aramatan iti Dios ket agbalin nga isang sangayan. No iti listahan iti utang mo, ket nakakatibdog saan ka nga agyaman ta nakakatibdog ti utang mo, no di ket agyaman ka kini Apo Dios ta Dios bayadan na ti utang mo. So iti Dios insabot nan iti amin nga kasapulan tayo, ket italag tayo lang ken kuana iti amin. So saan nga kasapulan? Iti nakadakdakkel nga pamati. Saan nga kasapulan nga nakapigpigsa, saan nga kasapulan nga sikat ka nga tao, saan nga kasapulan nga nakabakbak nang ka, saan nga kasapulan nga nagungkod mo dagiti amin nga kayat mo, saan nga kasapulan nga nangato-ngato ti adal mo. Tauray no basit na nga pamati. Luat talag ka kini Apo Dios. Uray nagbasit lang kaddaking ka. Basta agdipendar ka lang kini Apo Dios. Ket manginanama ka lang kinkuana. Di tamat ten nga dagiti bawasit nga banbanag
ket aramatan iti Dios ket agbalin nga isang sangayan. Dagiti nagimbag nga bana ket mangrudi nga mapasama iti biyag mo. No italag mo kini Apo Dios iti amin adlaw. So iti Biblia ibagbaga na nga mapnek ka kuma no anya iti addakin ka ket ti Dios gungunaan na kanto. Adda iti kari iti Dios kinka no aramidem daytoy basta mapnek ka lang no nya taddakin ka. Saan mo nga baliwalakan tintad ni Apo Dios na trabaho no di kat adyaman ang Apo Dios iti trabaho taptaan. Ket ditanga itaen iti Dios no kasano ka nga isakpat na ka iti sumaruno nga tukar iti destinasyon mo. Saan tayo nga inmay dito'y lubong nga nagbabado nga dagos. Inmay tayo dito'y nga lamo-lamo. So gapuna nga no anya daddakin ka ket mapnek ka puma ket iti Dios inkarina nga gungunaan na kanto. Ket no araminan na ito'y mamatiyak tinideklara. Umaiting ka iti pabor. Umaiting ka iti promotion. Umaiting ka iti panakaisalaan. Ket mariknam itinananay nga kinaimbag iti Dios ket agbalin ka kas itinang parsuan ti Dios king ka nga pagbalin. Ket tunawatan niyo dito kunayo man ti amen. Amen. Praise the Lord. Ket mabalin ni magpagtakder kayo kanya. Saan ko nga kaya nagibusan dayto ingganan nga saan mo nga una nga ni Apo Jesus iti Apo ditapuso. Mabalin nga sumulot ka kanya ti kararag ket unang Lord Jesus. Lord Jesus. Ited ko kinka ibiyag ko. Ited ko kinka iti puso. Ited ko kinka iti kararwa. Kayat ko iti baro nga lawag. Kayat ko iti baro nga direksyon. Kayat ko nga safety iti kararwa kinka. Kaya awatan ka kas manubot kin mangisalakan ko. Awatan ka kas manubot kin mangisalakan. In Jesus' name. Palakpakan tayo man namin Diyos. Praise God. Thank you, Jesus.